Үтүө күнүнэн сайдам санаалаах сахабыт дьоно! Бүгүн чэппиэр, ол аата эһиги күөх экраҥҥыт нөҥүө эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэритин көрөҕүт. Биэриини биһиги Свинобоевтар дьиэ кэргэн ыытабыт, дьэ күндү көрөөччүлэрбитин кытта көрсөрбүтүттэн биһиги олус долгуйабыт уонна үөрэбит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги эмиэ олус сэргэх ыалдьыттары кытта кэпсэтиэхпит. Биһиги оттон бу биэриилэртэн тус бэйэбитигэр элбэҕи иҥэринэбит диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Бүгүн биһиэхэ биэһин биэс сыл бииргэ олорбут ыалдьыттар ыалдьыттыахтара, ону тэҥэ айар куттаах спорт эйгэтигэр бииргэ тэҥҥэ сылдьар дьиэ кэргэттэр эмиэ баар буолуохтара. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Маҥнайгы түһүмэхпитигэр биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук дьэ эн-мин дэсиһэн биэһэн биэс сылга бииргэ олорбут Дьокуускай куорат олохтоохторо Ульяна Михайловна уонна Вилия Мачерович Ивановтар дьиэ кэргэттэрин көрсөбүт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ, эҕэрдэлиибит. Бу биэһин биэс сыл бииргэ олорбуккутунан уоннаттан бу эһиги холобур буолар дьон буоллаххыт дьэ оҕолоргутугар, сиэҥҥитинэргитигэр уонна чугас дьонноргутугар. Онон эҕэрдэлиибит. Уоннаттан кимтэн киннээххитий, хантан хааннааххытый диэн биһиги сахалыы үгэһинэн биэриэбитин саҕалыаххайын. Саҕалыыбын да. Оттон биһиги даҕаны эмиэ долгуйа олоробут. Биллэн турар, Ото бэйэбин эттэхпинэ мин Булуун улууһуттан төрүттээхпин. Капмыс диэн билигин Быковскай диэн ааттыыллар кыракый деревня баар. Ити балыксыттар онно олороллор. Онно төрдүн түөрт сылга биэс ыйын 22 күнүгэр төрөөбүтүм. Ульяна Михайловна буоллаҕына отон бэйэтин быһарыы гынан баран эмиэ бу манна маннааҕы Намтан олохтоох Пьеро Хомустаах диэн аҕыс оҕоттон аамый улахаттара. Мин буоллаҕына ити ыраахына обстоятель это аҕам эрдэ бараан эгиннээн ийэм ыалдьан детдомҥа иитиллибитим. Отон оскуоланы бүтэрэн баран Намҥа олохсуйбуппут. Онно билсиспиппит. Ульяна бэйэтэ Нам буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына үс сыл армия службалаан баран Намҥа промкомбинакка үлэҕэ киирбитим рабочайынан. Онно үлэлии сылдьан ити 68 сылга, 1960 сылга как раз комсомол биэн сыла буолбута юбилей. Юбилейгар. Юбилейдаах сыл. Онно дьараахта мероприятие бөҕөтө тэриллэр буоллаҕа дии. Онно райком комсомолуттан биирдэ звони гыммыттара, эһиэхэ эдэр оҕолор буоллахтарына лыжный десант тэрийэбит диэн. Ото хас да хайысханан Хатырыкка диэн, онно биир десант буоллаҕына туохха барар диэбиттэрэ. Бороҕоҥҥо Эбиэнүгэ өрүһү туораан игиннээн. Ону ата армияттан кэлбит киһи отон мин эргэх буоллаҕым дии сөбүлэстим. Ульяна буоллаҕына ити тугунан эмиэ үлэлии сылдьыбыта ол саҕана туох баар этэ. Оскуола, үлэ ол кэнниттэн биирдэ үрдүк үөрэхтэр. Школа производства ол эмиэ ол иһин эмиэ Графскай биэрэктэн деревняҕа орто оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыта пионер вожатайынан Онон ити биһи дьылҕабытыгар ол десаҥҥа билсиспиппит. Комсомол де. Комсомол биэн сылыгар. Эмиэ оттон бэлиэ кэмҥэ битте. Оттон оннук ол иһин бэлиэ. Оттон бу биэн биэс сыл бииргэ олорбуппут оттон олох түргэнник барар буоллаҕа дии. Олор бу маннык күннээҕи ол күннээҕинэн олорон, оттон үлэҕэ баттатан дуу, тугунан эрэ дьарыктан киһи билбэккэ аһарар. Үс оҕолоохпут, улахаммыт уол уже бэйэтэ пенсионер, икки кыргыттардаахпыт, бэйэлэрэ эмиэ оҕолоохтор, кэргэннээхтэр. Ону арай биирдэ бу соторутааҕыта биир сиэммит эппитэ, оо, эһиэхэ оказывается уже бииргэ олорбуккут юбилейная дата бүттэ. Биһиги ону билбэккэ да Онон ити кыратык кыра маннык ыал иһигэр наһаа улахан банкет игин буолбакка. В основном сиэннэр тэрийбиттэрэ. Биһи бу үлэ аймахтара игин Бииргэ төрөөбүттэрэ. Бииргэ төрөөбүттэр буолан бырааһынньыктаабат. Наһаа үчүгэй. Самый основной бырааһынньык остуолун тойоно диэн ааттыыбыт хос сиэммит. 12 сиэннээхпит. Бу бу аймахтарбыт тураллар ити. Бу оҕолорбут тураллар, ити кыра кыыспыт орто оҕо онно бэйэбит эмиэ турабыт. Итирдик курдук. Ону биэһэн биэс дииллэр даҕаны киһи олоҕо түргэнник барар диде. Киһи билбэккэ хаалар. Бу бэйэ бэйэһэрэ курдук Ульяналыын ити хайыһардыы Сиэннэрбит. кырдьыбыппыт аха. Наһаа Ол оннук. Ульяна Михайловна билигин сынньалаҥҥа олороҕун, оҕолор сиэттэр ыккардыларыгар көмө буллаҕын дии. Кыаҕым тиийэринэн көмөлөһө сатыыбын. Бэйэм идэбинэн бырааспын. Онон оттон оҕолорум быкаатык-такайатахна сразу үрдүгэр түһэн эмтиибин. Уонна туох буоллаҕына 12 иһиэннээхпин, биир хос сиэннээхпит. Уонна уолум семьятын кытта олоробут. Инньэ гынан дьиэбитигэр киэһэ уонтан тахха уон буолан аһыыбыт. Улахан олох улахан дьиэ кэргэн. Уонна дьэ киэһэ Вообще мунньустан аһыыбыт биһи киэһэ папабыт үлэтиттэн кэлэрин эбиһээтинэ кэтэһэбит. Хойутур буолла биллэрэр. Оччоҕуна аһыырга көҥүллүүр. Уоллаана оннук мунньустаммыт дьэ күннээҕибитин кэпсэтэбит. Ити эмиэ ыалга холобура улахан туох сүбэлэһэн оҕо барыта истэр буолла туох хантан буолбутун. Холобур буолдьан булла. Холобур ол кэриэтэ аһаса да иккиэн эрэ чэйдиибит. Киэһэ бары мунньустабыт сиэннэрим, миигин, миигин кытта олороллор. Икки үлэһи биир уол студент юридическайга, биир туохха энергетиктэргэ үлэлиир, үлэһит үөрэҕин бүтэрбитэ. Олор бэйэбин кытта олороллор, улахан кыыһым оҕолоро. Ньыгынан бары бииргэ дьэ күө-дьаа быдьа сыһа тара сыһа ааһан буолар киэһэ. То чөлбөх киһиэхэ күн биллибэккэ да ааһара буолуо. Бары кэлии, Бары кэлии, хасыр да таарааһын, Онтон иһит суйаакын кытта эбиэтин кэлэн хаалар. Эбиэккин иһиккин сууйан бүтээкин кытта аны ужины Атын кэлэр диэ. Туга аһыыбыт, Туга аһыыбыт, тугу булабыт диэн дьоҕулайдаана. То бу Вильям Ачирович салайар үлэҕэ сылдьар буолаҥҥын хаамай оттон ситиһиилээх үлэ төрдө, кистэлэҥэ император хаамай дьиэ кэргэнтэн хаҕаланара буолуо. Аха, дии дьиэ кэргэн өйдөбүлэ, өйөбүлэ. Билигин даҕаны үлэ үөһүгэр сылдьаҕын. Оттон мин армияттан кэлэн баран үс сыл службалаабытым. Билигин биллэр дойдуга Украинаҕа үс сыл службалаан баран төннөн кэлэммин ити Намнааҕы промкомбинакка киирбитим. Бастаан оттон миэстэ суох буолан рабочайдаабытым, пилорамаҕа игин. Онтон саҥа столярный цех туттуллан онно электриктаабытым. Онтон дьэ ол ол саҕана ол саҕана первичнай партийнай эти коммунистар организациялар баар этэ. Онно секретарынан Гаврильев баар этэ. Опыттаах, саастаах киһи онно эппитэ бу уже сааһыран эрэҕин, отон армияттан кэлбит киһи онно курдук көстөр. Сааһыран эрэҕин хаһааҥҥы дылы маннык үлэҕэ сылдьыаххыный, үөрэх туһунан тугу толкуйдуугун диэн. А, отон толкуйдуу сылдьабын, гуманитарий эбиппин диэбитим сразу же. Ону юридическайга баҕалаахпын диэбиппэр, дьэ да, комсомолга активнайдык үлэлээтэххинэ эбэтэр партия киирдэххинэ биирдэ ол институт аанын арыйарым буолуо диэн ол саҕана. Онтон үчүгэйдик үлэлии сылдьан, ону дьэ давай көрүөхпүт, эн партия киирэ сатаа диэбитэ. Аны биир сыл буолан баран кандидатын ылбыттара. Онтон үөрэххэ киирбитим, үрдүк үөрэххэ манна республика ыытар этэ. 71 сылга Харьковскай юридическай киирэн баран бүтэрбитим. Онтон дьэ ол профессиональнай үлэм юристканы аҕаламмыта. Районнай городской үрдүкү суукка үлэлээбитим, онтон прокуратураҕа эмиэ районнай городской уонна маннааҕы республиканскай аппараакка үлэлээбитим. Билигин буоллаҕына туох общественный үлэҕэ сылдьабын. Ити республиканский совет ветеранов диэн сэрии кыттыылаахтара, үлэ ветераннарын түмсэн совет тэриллибитэ. Онно үлэлиибин бастаан 5 сыл устата солбуйааччынан сылдьыбытым. Слепцов Владимир Дмитриевичка республика биллэр киһи. Онтон бу уонча сыл уже самостоятельно салайааччынан олоробут. Биһиэхэ штат специально туох хамнас суох. Биһи отон НКО буоллахпыт дии, организация. Онон граннарга субсидияларга кытта сатыыбыт. Программа оҥорон, план оҥорон тендергэ кыттабыт. Ону Кыайдахпытына, сүүрдэхпитинэ оччоҕо үптэнэбит. Олох үлэттэн дуһуйууну ыларыҥ буолуо. Тохтуу кыйын санаа кэлбэт оттон бу дьиэ кэргэни кытта тэҥҥэ олорон, сиэннэр улааталларын көрөн. Отунун быһаарар. Үлэлээ дии. Дьиэҕэ олордоххуна айас уларыйан хаалаҕын. Онтон мантан кыраттан кыһырбыта буолар. Үлэлээбитиҥ ордук. Хахай курдук, хахай курдук хайтара хаалаҕын. Бунньаҕа суох Отон туох буоллахына туһалыыр уонна оттон билигин даҕаны сэтиэнэх буоллаха иһин үлэлиир хамныыр буоллахына оһуобай буллаат. Аа үчүгэй ээ. Хамсана хаджаамын. Бэйэм саастыыр дьоммун кытта ото сылдьар буоллаҕым дии. Отон дьэ бу сиэннэрин, игиннэрин аһатарын, таҥнарарын барыта Ульяна Михайловна быһаарар. Оннук буолла дии. Ульяна Михайловна көмөтө улахана буолуо. Ульяна Михайловнаттан билигин сынньалаҥҥа олоробун диэтин, ол иннинэ ханна үлэлээбиккини бу медицина эйгэтигэр. Медицина эйгэтигэр мен 67 сыллаахха туоха үөрэҕи бүтэрэн баран ол пионер баһаатайдыы сылдьыбытым. Оскуола комсомол секретарэ буоламмын комсомоллар ыҥыран ыланнар онно бар диэбиттэрэ. Онтон онно үлэлээн баран кэлэн медучилище киирбитим. Медучилищены бүтэрэн баран Модут ФАПыгар таххан үлэлээбитим. ФАП диye. Фельдшерско-акушерский пункт диэн этэ ол хаана. Онно били хаамай дьэ туох үлэни идэҕэ баар туоҕу барытын баһылаабытым ол этэ дьиҥинэн. Тоҕо этэргин соҕотох фельдшер баар. Төрөтөр, тиис ыллар. Олох туох да хатабыллаах баҕайы кэлбит киһи курдук онно хайдах эрэ чүчүө баатык үлэлээбитим. Ол быыһыгар буола били комсомолум син биир онон-манан тэһэнньэн дьэ ол бу туох бөҕөтүн оҥорор этим, фирманы кэрийэн, мунньах оҥорон, хайдах барыта ыраас буолуохтааҕын дояркалар хороҕор үөхсэллэр. Махан халаат кэтэ-кэтэ кэлэн мөҕүтэлиир диэн. Онтон ону бүтэрэн бараммын туохха киирбитим ЕГУга. Медфак. Медфакка. Онтон оҕо бырааһа буолбутум, потому что бэйэм үс оҕолоох этим. Ол иһин үс оҕолоох бүтэрбитим үөрэҕи. Дэлбэх оҕолоох оҕолорго үчүгэй буолуон диэн мен вообще-то атын специальность ылыахпын баҕарбытым. Ону ыйыппаккалар эрэ ол сыл первый выпуск педиатров было. Онон миигин онно быһанаан кэспиттэрэ. Чоҕонтон ыла толох пенсия таххыппар оннук үлэлээтим. Наһаа үчүгэй Медцентрга бүтэһик сылларбын үлэлээбитим поликлиникатыгар. Чэ онон уонна икки уол сиэн төрөөбүтүгэр бу эдэрдэр лучше үлэлээтиннэр мин хайыһыкпын диэн мин бэйэм добровольно уурайааччы уже алта уонум чугаһаатаҕа диэн. То биһи бу ордук өр олорбут ыаллар биһиги студиябытыгар кэллэхтэринэ биһиги сүбэ-ама курдук бэйэбитигэр даҕаны көрөөччүлэргэ да анаан ыйытар үгэстээхпит. Дьэттон биэһин биэс сыл бииргэ олоруу кистэлэҥэ, бииргэ тэҥҥэ эдэмнээхтик олоруу кистэлэҥэ туохха быһыылааҕый? Тан биэһин биир сыл түргэнник ааһар эбит. Бу кэргэним холбоон баран эппитим миэхэ о дьэ биир алта сэттэ сыл буоллаҕына уже маннык бэйэ-бэйэбитигэр уже хочу наадыйбат да буолар бу диэн үлээн наар олох оннук сылдьар иккиэн үлэҕэ барабыт сарсыарда харахпытын хайа таттыбыт оҕолорго били туох курдук аһы порциянан хааллартаан бара сүүрэн хаалар этибит Онон инник диэбитэ, ону мин аныыр этим. Ай, бун хаһан ол ону билбит киһи курдук оннук этэ, испэр бэйэм аны санаабытым. Уонна хайдах санаабар кэтэһэр этим, оннук диэн. На самом деле олох оннук буолбатах эбит. Син биир таагысы хассарда барарыгар пакаалаһан, сыллаһан, бу биэн биэс сылы быһа оннук Аха, шөйдүө. Кэллэҕинэ аны олох киирэригэр ааҥҥа тоһуйабын. Вот оҕолор бары оннуктар билигин көрө сылдьар буоллахтара дии. Ол иһин эмиэ оннук эллэхэйдээх итальянскай семья курдук. Оттон оҕолор эмиэ ону көрө сырыттахтара дии. Көрө Вот аха дьэрэ Вильям Ачирович инньэ тугу этиэҥ этэй? Тугу этиэхпиний? Бииргэ олорбут олохпут олоҕо диэн таптал буоллаҕа дии. Эдэр саастарбытыгар онтон кэнники буоллаҕына бииргэ олордохо оттон күн аайы бырааһынньык курдук буолбат. Тем более оҕолонноххуна аны бэйэн үлэҕэр эмиэ саҥа специалист быһыытынан ону-маны билиэхтээх. Билиэхтээх. Ону сөпкө этэр бэйэ үлэм хайысханан оттон өрөбүлү иини субуотаны билбэккэ круглой үлэлиир буоллаҕа. Оттон таптал үрдүнэн это мин бэйэм ити санаам баар кимимит сөбүлэһиэ убаастабыл диэн наада. Холобура кини үлэтэ бу врач диэн эттэххэ хайда эрэ үчүгэй баайдык иһиллэр да. Кини буоллаҕына ол фельдшерди ырыттаҕына. почти көстүбэт диэтигэр. Түүн утуйа сыттаҕына деревняҕа ыҥыран ылаллар, онтон үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран участковойтан саҕалаабыта. Участковойун буолан бэйэтэ машината суох, билиҥҥи курдук такси суох, бу куоракка барыта хааман таххар. Аны биир куоракка мас дьиэҕэ олорбуппут, онно кочегар быһыытынан атыһыртаам диэн. Чоҕунан оттууллар игин. Кини буоллаҕына ол обход оҥорон баран кэлэн баран кэпсиир этэ. Оо дьэ, дьоннор наһаа да үчүгэй дьиэлэргэ олороллор эбит, тас дьиэлэргэ. Нэйин сыллар, аҕыан сылларга тас дьиэ еще аҕыйах этэ диэти. ДСК үлэҕэ киирэн игин дьиэлбэбит. Благоустроенный дьиэ наһаа үчүгэй ымсыырар этэ. Ото чааһынай дьиэ чааһынай дьиэ буоллаҕа дии. Ну-ка, халгыҥҥа. Условия сервиса таһырдьа аны туран оҕоҥ кыра барыта оҕо оттон баран уугун ититиэхтээх үлэтэ элбэх. Үлэтэ элбэх баа буолла. Буолла. Онон ити ол иһин хороҕор саныыр этим. Бу хаһан үөрэҕэ бүтэр оттон маннык саҕаламмыта. Мин үлэлиир ыттахпына кини отом Эн үөрэнэ аттахына мин үлэлээбитим. Кини медучилищены бүтэрэр ол хаҕына мин буоллаҕына промкомбинакка үлэлиир диэмин онтон сразу кэпсэппиппит ол свадьба кэнниттэн чээн үөрэххин бүтэр мин үлэлиэм диэн онтон кини үлэлээтэҕинэ мин үөрэххэ киириэхтээхтим. Онтон мин бүтэрэбин то гуманитарий өрүөрүммэт буоллаҕа дии аҕыйах сылынан бүтэрэҕин биэс сыл. Онтон кини үрдүк үөрэххэ врач киэнигэр киирэр онно үөрэнэр да үөрэнэр вроде диплому ылбыт курдук буолар врач киэнин онтон эмиэ туох эрэ интернатурата ординатурата наһаа вроде бы уже специалист буолуохтааҕын буоллаҕына ол категориятын быдьаалда анаабар наһаа уһуннук үөрэммит ол гынан баран ити кини үлэтин, кини профессиятын убастаан баран иһин тулуйа сатыыр буоллаҕын диэн. Ол ылайбытын иһин, хайаабытын иһин. Таптал баарынан баар, ол гынан баран убаастабыл эмиэ баар буолуохтаах хайаан даҕаны. Аҥардас отон хорохтор этэллэр хайдах таптыыр киһини убаастаабат буолан суох мин кини үлэтин убаастыыбын. Кини ыарахан туохха кэмҥэ сылдьар ол иһин оннук буолар диэн. Оҥорор дьыалатын диэн. Аха. Уонна нууччалыы эттэххэ выборын диэн. Кэргэн быһыытынан ханаҕар отон постоянно дьиэҕэ олоруохтаах курдук оҕолорун көрүөхтээх ону кини оннук профессията буоллаҕа дии. Бырааһын киэнэ ол саҕана оттон билигин курдук чааһынай игин маннык тэрилтэлэр аһыллыбат этилэр дии. Билигин сорох медиктэр күн аҥаара государственный поликлиника үлэлиир, оттон чааһынайга баран кинилэргэ ол саҕана көҥүллэммэт буоллаҕа. Ол ол иһин икки үлэнэн сылдьаллар игин. Ону времята уһуур. Уже хамаандалаан эрэр. Оҕолор оттон иитиилэригэр хайдах дьэ бу бэйэлэрин эмиэ идэлэрин талалларыгар хайдах эһиги сүбэлээн, амалаан иһин бир төрөппүт сүбэтинэн буолуо дуу, эбэтэр эмиэ кинилэр талан ылбыттарын Оҕолорум өйөөһүн дуу? бэйэм юрист үөрэхтээх буоламмын оҕолорум бары юристар. Ээ, туйах хаттара. Уолум орто үөрэхтээх, юридическай, это техникум бүтэрэн, онтон улахан кыыспыт буоллаҕына билигин юридическай үөрэхтээх буолан прокуратура систематыгар үлэлиир. Аччыгый кыыспыт буоллаҕына бастаан тугунан барбыта? Тыл үөрэҕинэн. Тыл үөрэҕинэн. Онтон син биир юрист үөрэҕин бүтэрэн хайа. Аты туйах хатарааччы дьоннордоох буолаҥҥыт наһаа үчүгэй буолла. Оннооҕор сиэним билигин юрист. Ити баар. Удьуор салҕанар. Ну кэбитчи. Бир көрө сырыттахтара. Это быраастар бааллар да? Быраас балтым племяннигим. Биһиэхэ олорбут эмиэ үөрэҕин бүтэриэр дылы. Соны эйигин удьуордаан хайаабыта буолла дии. Медиктер бааллар. Быйыл аны сиэним бар. Бэйэм ол киниттэн уурайбыт сиэним. Ол туох эмиэ медицинскэй киирээри сылдьар. Олус үчүгэй эбит оттон бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Өрүүтүн бу курдук бииргэ тэҥҥэ эйэ-дэмнээхтик, чөл уонна чэгиэн сылдьыҥ, оҕолор сиэннэр үөрүүлэринэн эһигини үөрдэ-көтүтэ эрэ сырыттыннар диэн махтаныахпыт уонна баҕарыахпыт этэ. Күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги эйги биэрибит маҥнайгы түһүмэҕэ бүтэр. Кылгас Кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, салгыы биэрибитин иннин диэки ыытабыт, күөх экраҥҥытыгар чугаһаан биэрин биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Салгыы биир тыынынан, биир санаанан спорт этимигэр бииргэ тэҥҥэ хардыылыыр дьиэ кэргэттэр биһиэхэ бүгүн кэллилэр. Үөрэ-көтө көрсөбүт, ол курдук Варвара Афанасьева, Гаврил Семенов, кырачаан кыыстарын кытта биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Эрдэ эмиэ биһиги биэрибитигэр кэлэ сылдьыбыттара. Онон бу кыра киһи ийэтин иһигэр баар этэ. Билигин номнуо улаатан биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Дьэ туох сонуннааххыт? Үтүө күнүнэн. Аха, кыра киһи тула эһигиттэн олоххут билигин ааһар буолуохтаах. Аха, чэ кэпсээҥ, туох сонуннааххытый? Ата билигин уже күрэхтэһиигэ билимнэ сылдьабыт. Үһүөн барабыт Абу-Дабига буолар чемпионат мира бразильская джиу-джитсу диэн көрүҥҥэ кыттаары сылдьабыт. Билин билимнэни кытаанах. Гаврил. Ото бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бастаан иккиэн барабыт диэн буолбут. Онтон бу кыра кыыһы илдьэр буоллубут. Өр буола бараҕыт? Эһох. Неделя. Неделя курдук. Онно бассар кини. Оттон айаны тулуйан маҥнайгы көтүүтү дуо эрдэ көтөһөртө дуо? Көтө сылдьыбыта. Икки ыйыттан уже көтөр. Хайаларга сылдьыбыта, муораҕа сылдьыбыта. Десе бу сайын Владивостокка баран кэлбиппит массыынанан. Ха үөрэр кини. Оттон бу дьэ оҕолонон олорон хим биир оҕону көрүү элбэх бириэмэни эрэйэр. Ол быһыгар дьэ дьарыктана сылдьаҕын. Аха, ата ол быһыгар дьарыктанабыт, гынан баран эбээбит ынырык көмөлөһөр. Көмө көмө буолан биһиэтин кытта олорор, ол иһин быдан чэпчэкиэнник. Аһарда. Очоҕуна оҕоннон олоруу гин диэн эйиэхэ көрүллүбэтэ да. Это бир, ата в основном бэйэбитин кытта сылдьан хайыыр уже дьарыкка эгин оҕолору көрөн үөрэр эгин бэйэтэ уже дьарыктаныах да курдук сыллыбыта эгин залга. Залга Хас ыйдааҕы? Хэттэтин туолаары сылдьар. Хэттейин. Баскыһынньаҕа хэттэ. Номнуо ырааппыт, кыра тугу туһалыыр. Кырачаан. Барыта кини тугар бу. Барыта кини аһаабыта, кини хайаабыта, утуйбута, ыалдьыбата, хайаабата, барыта уже кини эрэ тугун. Түүн үчүгэйдик утуйар. Бу саҥа түөр буолла ши түүн. Хайыыр этибит, уһуктан аһыыр этибит. Билигин хаҥа уже түүн аһыыбыт, э, Утуйахпытын аһыыбыт уонна хассырда туран аһыыбыт. Аҕата түүн турар ду? Онно. Ата бу дьарыктанаргытыгар, эрчиллэргитигэр холур мэһэй көрсүбэтигит да? Да ыарахан этэ, конечно. Бастаан бастакы хайырбытар түүннэри хайа утуйбакка биир киһи барытыгар үөрэнэр. Киһи үөрэнэр эбит. Күнү былааннаан, эрдэттэн дьаһанан хардаххытына диэ. Да, конечно, туох аҕайах время утуйаҕын, тугун аҕайыыр. Киэһэ хаһан утуйбут, кини утуйбутунан сылдьаҕын. Кини турбутунан сылдьаҕын, ол иһин. Утуйдаах ардык утуйан лаҕы. Утуйан лаҕы. Отон наар дьарык тугар үөһүгэр дьар болаңыт хылайаргыт да буола бээҕит эмиэ оттон аҕайах бириэмэ маннык утуйан таллаххытына киһи Эргэхсийэр. Сөп оттон дьарык туһунан өссө кэпсэтиэххэ бу ас-үөл өттүтүгэр дьэ оҕолонон баран хайдах эрэ ас-үөл уларыйда дуу Аһаа, бэйэни хааччахтааһын баар дуу ас өттүгэр? Ото уларыйан буолуһун биир. Билигин ити бэйэбит кэлэн уже дьиэбитигэр постоянно астаахпыт. Ол туһунан наһаа хаддар наһаа долгуйбаппыт ол туһунан ийэбит биһиги толорор буолан. Хотон эн күрэхтэһэр буллаҕын дии бу спортивнай иһин биир киһи спордунан дьарыктанар киһи аһылыгар үөлүгэр элбэҕи иһин биир туохтууруҥ буолуо дии холобура күннээҕи дьар киһи курдук холобура элбэҕи аһыыр диэнтэн туттунарыҥ дуу аха эбиитин кыра оҕолооххун аха итиннэ хайдаҕын Ата билигин күрэхтэһиигэ ыйааһыҥҥа иһин биир ыйааһын буолар буллаадьы билигин күрэхтэһиигэ билэн ГВБытын игин бүтэрбиппит Ол иһин билигин уже урукку режиммар уже киирбитим. Ол иһин үчүгэй түргэн восстановление түргэнник барда. Правильное питание. Дэ бу хаартыскаларгытын көрөбүт, күөх экраннаҥы. Бу оттон иккиэн спорт маастардарагыт, онотон бу ситиһиилэргэ тон биһиги эмиэ кыттыһабыт, өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Бу курдук оттон Гаврил бэйэн оттон дьарыктаммытын ыраатта буолла дии. Хас сыл буолла? Бэйэм бэйэм кирек дохпутен спортка бар. Тохтоболоһо дьарыктанамын олин. Ата Варвара? Мен 2004 жылтан дьарыктаммытым. Андастан тэквондонан хаҕалаабытым. Биһи аҕабытын кытта Дети Азии көрөһөппүт 2004 жылга как раз. Онно дзюдо диэн көрүҥү сөбүлээбитим. Дзюдо диэн көрүҥү сөбүлээбитим. Онно аҕабар таҕам миигин дзюдоҕа хуртарар диэн. Ону кини хөп диэн баран сыыһа тэквондоҕа хуртаран кээспитэ. Хас саастаахар? Ити мин 10 саастаах этим. 10 саастаах. 10 сааспар тэквондоҕа хуртаран кэбиспитэ уонна күһүн кэлэн дьарыктаммытым уонна ынырык сөбүлээбитим тэквондону. Ону хаалбытым. Онно 2008 сылга уже бэйэм Дети Азия кыттыбытым. Ити бар, 4 сылда. 4 сылынан. Онно иккис месте буолбутум. Ол кэнтэн уже дьэ персонально дьарыктаммытым тэквондону. Ата бу күөх экраннары көрөбүт эһиги тон урбаанньыт буолаҕыт оҕолору дьарыктыгыт. Билигин ону бэйэҕит хас саастартан оҕолору ылаҕытый? 4 саастартан ылабыт. 4 саастартан. Эн эмиэ 4 сааска киирбитин, уонна 4 саас. Хоп, мен 10 саас. 10 сааска. 10 сааспар киирбитим. Өссө кыра дьоннор ылар Эрдеттен биэре канада чоҕон оҕолору. Это, ну, человек хана, чем раньше начать, тем лучше болор. Ото түргэнник ылыналлар ду, кыраһаастаахтар? Это оҕоттон тутулуктаах. Ким эрэ түргэнник ылынар, ким эрэ кырдык хыдьыан наада, адаптация. Бастаан оттон иһин бир уопсай туох общий развивающий координацияҕа туохха үлэлиибит. То мин кэтэн көрдөххө били үс төрт иккис үһүс кылааска кэлэр оҕолор бааллар. Сорохтор олор билиҥҥи оҕолор хатаан биир да тахтаргар ыстамматтар, икки тахтарын ыстамматтар, ол иһин ыарахама. Онтон бу түөрт аастарыттан биһиэхэ дьарыктанан билин бастыы кылааска киирбит оҕолор быдан уже харахха быраҕаллар көстөллөр хайдыылара. Ол иһин эрдэттэн биир координация өттүгэр аны көмөлөһөр эрдэттэн хаалаатах. Билин куорат оҕолор биир телефоҥҥа олороллор, хайыыллар, активнай саҕайах ол иһин сразу маннык харахха быдан көстөр. Онтон үһүс, төрдүс класс оҕолор кэллэр. Хаҥа дьарыктана кэллэр. Онно билит хаһан да тугунан да дьарыктамматахтар. Ону биир да тахтарга хатаан ыстамматтар, турбаттар, координация олох куһаҕан. Билин эрдэттэн хаалаатахха биир спорт здоровье болор бу. Ол иһин биир здоровьяны хайырга спортунан Хас оҕону эрчийэ дьааты билин? Курһу курдук болар болла ди. Хасса да ото хасса да аҕыс аҥаартан дьарыктыбыт оҕо. Иккис сменалары болор. Уонна киэһэ эмиэ после обеда. Эн эн дьарыктыгын дуу бэтэр өссө эбии үлэһитигин бар. Бу бэм дьарыктыгын. Хоҕотох. Ото бэм уонна бу кэлин көмө. Кен. Холбуһа сылдьан. Наһаа үчүгэй Антон ити урбаан өттүтүгэр хин биир сайдыыга игин киһи элбэххэ үөрэниэн наада дииллэр. Эһит бэйэҕитин хайдах сайыннараҕытый? То аларас ото бу сирдэринэн сылдьан залларга постоянно биир ханнара атын куоракка тиийбит даҕаны биир ханнык эрэ дьарыктана сылдьабыт олин залга баран көрөбүт хайыыбыт оннуттан биир хаҥа тохтонон биир повышение квалификации диэн биир ааһа сылдьабыт үөрэхтэри үөрэхтэри ааһабыт ото оҕолору хайдах дьарыктыырга Оннук анараа соҕуруу дойдуга тиийэҥҥит холобур эрчиллэ сылдьаҥҥыт даҕаны көрөҥҥүт манна сайдыыны аҕалаах буолҕа. Инникитин ото тугу былаанныгытый бу урбаан өттүтүгэр? Өссө улаатан, сайдан, былааннар бааллар да? Бааллар баха. Улаатан, сайдан то то атын атын туохтарга районнарынан арыйахпытын баҕарабыт. Бир единоборство өттүтүн популяризациялары республикабытыгар. Ата киһи ылла даҕаны бу единоборствонан дьарыктанан киирэн барарыгар эмиэ улахан тургутуу ааһын наада буллаҕа дии. Холобур дии эчэйиини да ылаллар, оҕолор да, например, ону онно иһин барытыгар бэлэмнээх оҕолор кэлиэхтэрин наада буллаҕа дии. Кырдахтартан иһин дьарыктанахтарына иһин уже үөрэнэллэр аадьа. Биир этот спорт диэн иһин биир трамба баар буолар. Ну, хайдах уулусса да баран иһин халтырыйан охтон трамбалыныахха. Ханнабаа трамбалыха. Онтон биир Манна дьарыктаах буолар буоллаан дии. Бэлэмнээх буолаха иһин трамба наһаа улахан буолбат. Оннук эт хаан этинэ хайдылаах улахаттан. Ача кырачааммыт аха. Оо, таан ара, дьэ хаппырыстаан эрэбит. Күнгэ Тулуйан тулуйан барар. Ахпыт. Эрдэ турар буолан утуктаата. Оннотон Эрдэ кэлэ сылдьаҥҥыт эмиэ кэпсээбиккит, бэйэҕит ханта сылдьаргытын игин өссө төгүл маннык Кылгастык. ханта төрүттээххитий баары? Мин Горнай Биддигистээххэ төрөөбүтүм, онтон 5 сааспар куоракка көһөн кэлбиппит. Ата билигин даҕаны дьонум миигин онно олороллор Горныйга, билигин Маҕарас Маҕараска сылдьааччым постоянно. Мен атаххааччыбыт. Мен Гаврил? хоту Өлөөнтө сылдьабын. Ыраатта сылдьыбатаҕым. Китинчэ хүрбүһү сыллахха сылдьыбын хаҥа Ити кыыс микрофоҥҥун бүөлүүр эбит. Аха. Китинчэ хүрбүһү сыллахха сылдьыппыт. Баран хаҥа дьылгы көсүүппүт. Нааччы. Ол иннинэ китинчэ 12 сыллахха сылдьыбыт. Дойдум ыраах буолан ыарахан баҕай. Оннук үлэлии сылдьан бириэмэ булан тиийэр ыарахан оҕус. Гаврил, ото билин бу оҕолонон бараҥҥын дьэ бу дьиэ кэргэн эйгэтэ олох атын буолла дуу, сүрэххин сүүйээччи кэллэҕэ дии. Хайдаҕый дьэ тэҥнээн көрөҕүн да бу иккиэн сылдьыбыт кэмҥитигэр ду аха олох Улахан хайдах имбик постоянно иккиэн дьабыт билигин уже үһүөн дьабыт. Үһүөн дьабыт. Улахан Наһаа улахан уларыйыы суох курдук. Постоянно иккиэн дьачу билигин уже үһүөн дьабыт. Просто туха эбиллэн биэрбит араас туох оҕо аһын сумкам эбиллэн икки рюкзакта дьачым билигин сумка Ата маннык буолааччы киһи оҕолоно илигинэ хайдах маннык оҕотоһуох эрдэ олорбуппутуй диэн. Оннук диэн уже билигин баар билигин Аҕа өттүнэн эйиэхэ хайдаҕый итиннэ? То мин хайдах тихаһый Кэргэҥҥэр сыһыаны эҥин холобура бу сыһыан өттүтүгэр. А, сыһыан өттүтүгэр. Оттон бир биһи төрүлбүтэр эрдэттэн бэлэмнэммиппит, хайааппыт, ол иһин хайдара бэлэм курдукпун улахан. Хайаабат. Соһуйбатаҕым даҕаны, хайаабатаҕым. Ото Варвараҕа хайдаҕый холобура түбүк элбээтэҕэ диһин биллэн туран кэргэҥҥэр сыһыаныҥ холобура сүкүүһүрдэ дуу? То хайдах диэххэ то күүһүрэн бу иһин биир. Ата хаддара наһаа интэриэһинэй буолбут оҕо оҕолонон баран. Олох атын үөрүйэхтэр. Да, атын үөрүйэхтэр онно хаддара күннэрбит хаддар быдан интэриэһинэй баайдык ааһаллар. Эрдэ түргэн баайдык ааһар буолуохта билигин арыччабыт аабыт буолуон сөп Оттон интернет ситимигэр блогтааххын Варвара дьэ онтон мин эмиэ хуртааччы буолабын онтон эйиник эмиэ кэтээн көрөбүн үчүгэй баҕайы туохат онтон ол туһунан ол эйгэтин кырдык кэпсээр пожалуйста датаҥҥын Итини бириэмэни ылар буллаа диэн барытын устан таһааран уган Хата мен уруккаттан интернет ситимигэр олоробун диэн онно уруккаттан ону маны таһаарар этим онно хайдара үөрүйэх этим Ол иһин беременнэй буолан бараммын, бириэмэм хайдах эрэ өлбөөбүтэ. Ол иһин мин дьарыктаммат буоллаҕым дии уже. Ол дьарыктанар бириэмэм Оннутугар да? Оннутугар, ону уже блогпар ону-маны таһаарар этим. Билигин челлендж диэн бара турар дии. Дьэ ол туһунан кырдык сырдатара баһаалыста. Беременнэй буолбуппар миэхэ нырык элбэх бириэмэ баар буолбутугар хайдах эрэ челлендж диэн тукуйдаабытым. Хаамай бастакы челлендж чемпионские завтраки диэн буолбута. Күн аайы Гаврил күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэ сылдьар онно күн аайы тураммын завтрак бэлэмниир этим кэргэммэр. Оны кини бары Гаврил реакциятын кэтэһэллэр этэ. Кини киирэр этэ, онно хадара мен до этого завтраки не так часто были. Бары хайдара кэргэҥҥин олох аһаппаххын что ли ыйыталлар этэ. Гаврил киирэр онно хайдар ой билигин аһыам. Гаврил Абрамыкын диэт тохата челлендж паар буолан. Ол челлендж кэнтэн уже по набору подписчиков челлендж аҕаламмыта. Эмиэ оннук эн курдук салҕаантылар. Сурутааччыларын. Ону сурутааччыларым өлбөөн испиттэрэ. Ол кэнтэн уже тахадар челлендж үчүгүйдүк үлэлиир диэммин билигин уже хайыыбын. Ыллааҕы. Мин санаатахпа челлендж диэн биир күрэхтэһиилээх сбор диэн курдук буолар. Ханнык эрэ сыаллааххын, ол сыалгар бэлэмнэнээһин курдук. Күн маннык сорудахтарын оҥороҕун, онтон күрэхтэһиим бу бу чыһылаҕа күрэхтэһэбин, ол чыһылаҕа үчүгэйдик дьарыктанан тиийиэхпин, бэлэм буолуохпун наада, ыйааһыммын оҥоруохпун наада, туохпун битэмииммин, туохпун барын көрүөхтээхпин диэн буолар бу. Оннук курдук челлендж диэн. Туох үчүгэй. Үчүгэй диэ. Оттон бу ийэттэн эмиэ элбэх туохтаах буоллаҕа дии, тутулуктаах буоллаҕа дии. Бу эн ситиһин эмиэ холобур Валяттан эмиэ элбэх. Онно иккиэн спорт эйгэтигэр тэҥҥэ дьарыктанар интэриэстээх буолаҥҥыт били бииргэ буоллаа дии холобура хайаҕыт эрэ олох атын туохтааҕа буоллар ол үчүгэй доруобай аһылы аһыыртан инакаастанан холобура эр дьон үксүн дии эбэтэр төптөрүтүн буоллаҕына ыарахаттар баар буолуотулар буоллаа дии билигин иккиэн бииргэ сылдьар хайдаҕый биир дьыаланнан дьарыктанар ардыгар кыратык били бэйэ-бэйэттэн һылайыы дуу баара дуу Это биһи уруккуттан хайдара доҕордуу был. Мин самый лучший друг тема. Постоянно күн аайы үлэбитигэр бииргэ, бардык бииргэ. Уже это наоборот, наоборот кинитэ оһох хайдара туох буолар туора. Кэпсэтэр киһи то ханна да хайдьуохпун даҕаны. Биир интерестээх буолар. Аса да туон дьарыктанабыт бииргэ, киэһэ дьарыктанабыт. Өссө үлэҕэ таһынан холобур ханна ханньанаҕытый? Бииргэ сылдьаргытын сөбүлүүгүтүй? Босхо бириэмэ босхолноона дьарыктанабыт. Иккиэн тэҥҥэ. Бириэмэ босхолнор араас дьарыктанабыт. Бириэмэ баар эбит. Хаса дурдахпытына успейдаан дьарыктанабыт эбит. Это дьарыкка сынньанабыт би. Санаан хайаан, мэниктээн, даже видео устабыт. Мин маны ыйтыахпын баҕарабын сэр. Хайдара иккен тохут атын атын де, холу роскут де. Туран көрдөрөн эрэ, пожалуйста. Иккен туран эрэ. Аха, бу. Хас сантиметр. Хас сантиметр. Бу онно интернет ситимигэр бар көрбүккүт буолу. Аха. Кыыс өссө хобулуктаах турар быһылаах. Оттон таптал диэн отто кырдьык бу талан ылааһын буллаҕа дьэ холобур эн холобур талан албыт киһим буллаҕа именно дии. Онуттан эһи эмиэ туора кистэлээн туора баара буолуо дии. Таби бастаан билсэрбэк мин такасчеппини роспун латнагам диэн. Аммон рос тейдеҕэ диэн. Интернет нөҥүө Интернет нөҥүө билсиппит. Коһун хайден кэситакпыт ону мин элбэтиннэр. Болаттар Антон элбэтиннэрэн баран көрөн баран бастаан тохтуянаатын. Туха бастакы көсүүтүгэр билисбиэктинэн кайаабыт. Анна билисбиэттэн түспэтаам. Көрдүгүт да болаттар. Это hem bir кырагдахта хайыр мен кыргыктаа. Онтон уже үөрэнэ алаан. Бик комплекстен бар бу бик дьоннорго барыларыгар кимера кыра, улахан, улахан дьон дааны комплекстаахтар. Аа улаханмын. Аха, оннук да Идеальный киһи диэн хоох, олин бир Бэм ханыхпар ол харгыс буолбатаҕа буолуо. Аха, киһи бэйэтигэр сыһыана гине элбэх быһаарар буолла. Онтон онно хорсун буолаҥҥын билигин үчүгэй баайтык дьоллоох дьиэ кэргэн буолан олордохпут дьэ. Кэлбиккитигэр махтанабыт. Аха, Варвара, Гаврил, уонна ситиһиини баҕарабыт бу чемпионат мира дии. Тиийэҥҥит үчүгэй баатык дьэ ситиһиилээхтик кыттан кэлэҥҥит, мэтээллээх кэлэҥҥит сахабыт дьонун сэргэтин үөрдээрин диэн баҕарабыт. Махтанабыт. Төгүн доҕоттор биһиги кылгас угуйукка барабыт, онтон көрсүөхпүт. Кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, салгыы биһиги биэриибит үһүс түһүмэҕигэр үктэнэбит. Биһиги биэриибитигэр бүгүн эрчимнээх, айар куттаах дьиэ кэргэн ыалдьыттыыллар. Эйэҕэс эбээ, эрчимнээх эһээ Раиса Дмитриевна Горохова, Илья Васильевич Гороховтар дьэггиттэр. Ытыспыт тыһынан көрсүөхайын. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастан туран оту бисиһиттэн хаҕылыр буллахпыт кэпсэтиибитин, бэйэҕит тускутунан билиһиннэрин, хайа дойдуттан төрүттээххитий, Хаалыста. Биһиги мин бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин. От Илья Васильевич Дьааҥы. Дьааҥы Батаайыттан. Вот. Ньурбаҕа оҕо сааһын ааспыта. Ньурбаҕа оҕо сааһым ааспыта. Онтон Бүлүүгэ үөрэммитим педучилищеҕа начальник класс учууталлара буолан Дьааҥыга үлэлии барбыт. Ол Дьааҥыга үлэлии бараммын оттон Илья Васильевиһы кытта көрсүһэн, онно ыал буолбуппут. Хэттон тоҕус сыллаах. Быйыл быйыл оруобуна төрдөн биэс сыл. Эҕэрдэлиибит. Эмиэ төгүрүк төрдөн, төрдөн алтыс сылыгар бардаҕа дии. Илья Васильевич, отто бэйэн тускунан билиһиннэр, туох идэлээххиний? Мин бэйэм үөһэ дьааҕымын. Үлэм диэн оттон фельдъегерь почтовой связи начинайдаабытым. Онтон туохха Дойдугар бастаан үлэлээбитиҥ? Дойдубар онно. Онно уже начальник уже туох Специалист буолбутум. Дьэ бу Раиса Дмитриевнаны ханна таба көрөҥҥүн дьэ билсиһэн ыал буолан олороҕутуй? Букатын эдэр кыыс туохха кэллэҕэ. ВПП-ну бүтэрэн баран Адыачыга. Адыачыга. Ону көрөн баран наһаа билээбитим. Онтон туох дьаһаныйым. Хайа курдук итчэ үчүгэй кыыһы Уза саастаах киһи буллаҕым. Отуччалаах. Кини була сүүрбэлээх. Оччолорго хаастаах курдук ханана. Үлэлээх, өгөннөөх. Кини только начинающий. Ону туохха туостаахха барбыппыт. Дьэрэ? Горная речкаҕа. Лодканнан. 9 сентября еще. Кыдьымах киирэн эрэр. Рискуйду, рискуйду. Билсиһээри. Онно да, онно билсиһэн табаарысты булаан Наһаа үчүгэйди. Раиса Дмитриевна бастаан дьэ хайдах таба көрдүн кинини туох хаачыстыбатын? Аты мен отол туостаахха элбэх буолан барбыппыт. Ол онно барда кыргыттары кытта буһа уол бардаһа дии. Мен олохтааны этер буоллаан. Бу туох кыһалҕаттан буһа уол бача элбэх кыһы диэн иһэр эбитэ буолла диибин. Лодканы ыыта сылдьар да? Лодканы эн ыытар. Лодканы ыытар бэйэтэ. Илья Васильевич оттон олох биирдэ табаарыскын илдьэ барбатаххын диэ. Оттон оттон мен оттон мен она туостаах диэн би бултуур сирби булла. Балыктаах, өннөөх, хаастаах. Ол время хаас төрүүр этэ. Үөскүүр этэ. Вот самое интересное. Уонна бил балык диye 25-30 килолаах биллэр бааллар. Онтон То время, то время. Оттон кэнники золото добывающийдер элбээбиттэригэр куох батан хаалар. Дьэ уонна сүрэххин сүүйэн ылла. Отон бис иһэн бараммыт уже кэлэр ол кэлэр буолла баат айтан адычыга. Ой дьаммыт оттон дьэ дьиэҕэ көһүү гин онно көмө эме буолан игин. Онто устунан билистэхпит. Онно үчүгэй был хатыр буолла. Еще алта көс, да? 60 километр. Атагайттан бөтөн кыска дылы. Аянна да аянна. Ол мен специально диye Новосибирскайтан мотоцикл алыммыт. Да. Наһаа үчүгэй Онно булчуттар үчүгэй булар командировка көтөр буллаҕа. Туохта первый лодочный мотор вихрь диэн. Онтон бардахпына аалар Это батарга дефицит. Стрела. Ити билигин олорон санаатаххытына олох үчүгэй кэмнэр буолуохтаах эһиэхэ элбэҕи санатар. Оҕолор тустарынан кэпсиэххэ. Хас оҕолор? Мин аҕам аҕам буллана мен кыдьаҕас. 1890 года рождения. Алта кыыстаах. Эбирди. Онда онлан алта кыыс кэнниттэн биир уолу төрөтөөрү диэн миигин алта уонугар төрөппүт аҕам. 50 года мин рождения. 60 сааһыгар оҕоломмуттар. Оҕоломмут. Вот самое интересное. Амата дерчи буолла. Так что все впереди битти. Оҕолор тустарынан кэпсиэххэ. Оҕолор тустарынан. Оҕолоргут. Үс уоллаахпыт. Улахатта. Улахан дурдус я. Улахан уол була биэс оҕолоох. Үс уоллаах, икки кыыстаах. Кыра уолбут икки уоллаах. Бэҕэтиттэн чугастар да оҕолор ханна олороллорүй? Оҕолор мин эгэ олороллор, икки улахан уол. Онно икки кыралар манна Дьокуускайга бааллар. Бэҕэ таттыгытыгар. Ото куоракка хаһан көһөн кэлбиккитий? Куоракка 2011 сылга кэлбиппит. Вот кыыспыт кыра это онно первый класс оҕото этэ. Ол онно кыыспытын манна оскуолаҕа ыһынтарга үөрэттэрээрбин манна көһөн кэлбит. Биир кыыспытын диye. Эмиэ мин аҕам курдук буолбут үһүппүт. Үс уол кэнниттэн кыыспыт суох этэ. Ол мен пенсия тахсан баран. Оҕолоннугут. 54 года мне было. Эн төрдүгэр оҕоломмут. Кыстаммыт. Ола билигин уже сүрбэ биирдээх. Сүрбэ биирдээх. Таһаама эһиэхэ чугас киһи болуо кыыскыт. Оннук. Үчүгэй бээ буоллаадьы кыыстанар. Ньалаҥ бэлэм аалыкка кэлэбит. Это билин хынньалаҥа олороҕут эһиги Дьокуускай куоракка олороҕут уоннаттан элбэх бу үҥкүүннэн, ырыаннан дьарыктанаҕыт. А он школа третьего возраста. Ага. Кини угуйбута мигин барыахха да барыахха. Мин урут дойдубар үстэ бара сылдьар этим. Пенсия тахсан баран. Манна оҕолор бап. Оны халлар да хайары да хитрейден. Үһүс оскуолаҕа. Да туохха школа бальных танцев салаяччы Мария Семеновна Соловьева. Илья Васильевич оттортен күлээбэт этиҥ да? Күлээбэт этиҥ да? Некогда было. Наш командировка буллаҕым. Деттон хайдах үҥкүүлүүргэ бу иннин ыллыҥ? Оттон ватсабынан биллэри аахтым арай. Үһүс көлүөнэ оскуолатыгар бальнай үҥкүүгэ набор буолар дии. Ону буоллаҕа мин бу Илья Васильевиһы дьарыктыы ханаам кэлэр буолла. Бу куоракка сөбүлээбэт, тыыны быара хайтарар диэн. Ол иһин кинини дьарыктаах буоллун диэн мин барыахха диэтим. Ону тоҕо эрэ үчүгэйдик сөбүлээн кэстэ. Онно дьэтийэммит үҥкүлээммит уже бу икки сыл ылтыбыт уже. Хаартыскаҕа наһаа сүдү көстөҕүн. Бу бу үһүс оскуолаҕа бэйэҕит курдук тэҥ санаалаах, олоххо олох атын көрүүлээх, актыыбынай көрүүлээх дьоннор сылдьаллара буолуо. Аха бу туһунан кэпсээҥ, аха. Семейный пара. Элбэх киһи сылдьарый, элбэх доҕоттордоннугут да буолуо. Үһүс оскуолаҕытын ол Осон пенсияҕа олорооччулар, ону үлэлии сылдьааччылар, хаастаахчылар сылдьаллар бары. Элбэх баайы кружок бар. Ол онно ол үҥкүүгэ биһиэхэ биһи курдук хаастаахчылар. Онно аҕалар эмиэ бааллар. Чөй баайылар бары семейный били кэргэннииллэр 13 пара бар. Онтон өссө били атын дьоннору кытта эмэ паралар эмэ биллэллэр, инньэ гынан отуттан тахсабыт. Аха, Мария Минина төшөбайтык халайан бэйэбитин идеттии сылдьар. Онно манна кыттабыт, аһымал концерттарга кыттабыт. Даже Кытайга баран кэлбиттэрэ, гран-при буолан. Аха. Лауреат буолан кэлбиттэрэ уонна боһоторутааҕыта даже ити туохха театр эстрада ыҥырыллан бараммыт онно дьэ үҥкүү биэчэригэр иин кытынныбыт. Ити бар. О, аҕыйах хонон баран гастроллуу бараары дьабыт ол курдук Олото хуохпут Наһаа үчүгэй Коллектив үчүгэй баҕайы. Неделя хаста дьарыктанаҕыт эчо? Неделя үстэ дьарыктанабыт. Понедельник, среда уонна субботаҕа. Олох көтүппэккэ сылдьаҕыт. Ото көтүппэккэ сылдьабыт. Уонна Мария Менневна устуруогай учуутал буолла. Дьиҥинэн олох биир ыал оҕотун курдук маамабыт эттэ даҕаны ол диэки хадьаабыт, ол диэки барабыт диэбит курдук. Үчүгэй баайы коллектив. Элбэх баайы кетти дьарыктанар дьон. Илья Васильевич, отто үҥкүүгэ сылдьыахыттан туох уларыйыы баар? Хайа, барыта уларыйда. Да, дьэрэ, кэссээрэ. Урут мин букатын ойуурга сылдьар киһибин, путешественник. До минус 30 диye ойуурга отуга хоно сылдьар этим. Бэйэм хоруйан ойуурга баран ылабын, бэйэбин кэһэтээри. Тургутан көрөөрү. Көрө барыта сатыы. Үйэннэн Онтон билигин хайдаҕый? Үҥкүүлүөн баран. Атаҕым хайаабыта дьаһыдьыбыта ол ол иннинэ. Туҥан иҥиннээн баһылаах. Үҥкүүгэ сылдьыбытым кэннинэ туох эбит барыта этчиллэн Хамсаныы наада эбит. Хамсаныы наада эбит. То кырдьык оннук бу дойдугар эрдэ лох хамсана атаҕыҥ үрдүөр сырыттаҕын дии. Уонна позитивный дьоннору кытта сылдьыахха наада эбит. Уонна биһи еще сетка сылдьабыт. Туох сеткатыгар? Маскировочной сети. Көмө. Совет ветеранов Сарского округа. Дьэ, онно, онно ол туһунан дьэ сырдатыаххайыҥ эрэ сиһилии. Кэпсээрэ, бу зам, зам председателя. Ото Совет ветеранов Хайсар округун ветераннарын эбэтигэр мин бэйэм бэйэм баҕаһынаабынан кэлбитим. Онотон үлэлиһи дьабын председатель холбуйааччытынан. Ол үлэлиһи дьаммын Ити анал байыаннай дьайыы буолбутугар сетка байаллар маскировочный диэн истэммит баран Орджоникидзе 10 бараммыт байсыбыппыт икки. Ата мин эмиэ ыҥырдаҕым дии барыахха диэн. Отон сынньалаҥ олорор дьоно бириэмэ пар буолла дьон бардыбыт. Онно дьэ үөрэнэн бараммыт отостунан хастааны филиалга үлэлээн баран быйыл бу февраль ыйга февраль бүтэһигэр кэлэммит Сайсаарга туохха управа биһиэхэ хос биэрдэ. Ол хоһугар дети маскировочная сетка байдыбыт. Вот, ол февральтан, олунньу ыйтан бу баччааҥҥа диэри бу биһиги бэйэбит бэтэрээннэри кытта уонна баҕалаах дьоннор кэлэн эмиэ байсаллар. Хеттон алта хақаһирин осколаларын хеттон алтыс бу мен ахалбахты бия көмөлөстө. Иннеген бит 200 тахса хеккени байдыбыт. Февраль бүтehегитте. Онна ити бу туого нашлебник үндүден биле нашлебниктер байабыт. Шлем үндүден кетеллер ити. Картска көрдүбүт. Үчүгэй баайты күлэлии дьабыт. Аа үчүгэй дьэ сылаас илиигитинэн бу баайбыт оҥорбут туоххут биир дойдулаахтарбытыгар, уолаттарбытыгар, халлааттарбытыгар көмө бөҕө буллаҕа дии, улахан көмө буолар. Көмө уонна тон уолаттар кэлэллэр, көрдүүллэр, хакас оҥороллор уонна кэлэннэр бу наһаа көмүскүүр. Биир сиэккэ 200 киһи тыынын быыһыыр дииллэр. Оннук бөҕө Ол буолар. иһин дьэ биһиги оттон ханаабыт өссө көтөҕүллэр уонна өссө күн аайы баран Наһаа үчүгэй дии. Аха, то киһи холобур оҥостор дии эһигиннэ. Хас устуканы байдыбыт диэтигити? 200-тэн тахсаны байдыбыт. Бу февраль бүтэһиктен эрэ. Онтон ол сенан атын филиалларга бараммыт эми көмөлөһөммүт барыта 500-тэн тахсаны байдыбыт. Эти бар. Би дьоннорбутун кытта. Вот онон тоһин көмөлөһөбүт яныыбыт, онна оннук маннык ити акцияларга эми кыттабыт. Наһаа активнай дьэ. Харысхаллары да оҥоробут. Аһаа үчүгэй дии. Оттон оҕолор сиэннэр эһиэхэ эмиэ кэлэ тураллара буолуо. Онно көмө дьон буоллаххыт дии билигин. Оҕолор оттон үксүлэрэ иһиннэрбит мииннэйгэ олороллор. Инньэ гынаннар туох хайын дьонноро кэллэхтэрин онно кэлэн биһитини дьэ үөрдэн бараллар. Дьонно биһиэхэ күммүт ыйбыт тахсар. Вот. Онтон маннааҕы иһиннэри да кэлэ бара көрө сылдьабыт. Маннык бырааһынньыктарга икинчэ устабыт. Вот. Ол эрэн отто бэйэҕитигэр ордук элбэх бириэмэни барыгыт баһылах. Отон билигин не диэбиттэр оҕолор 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 иһиэннэрин то есть оҕолорун бэйэлэрэ көрөллөр. Биһиги оҕо көрөн олоро олорботуппат да бачаас бүтэ диэри кыра кэмҥэ кэлэн бараллар бүттэ уонна Сынньаныҥ дииллэр, дьарыктаныҥ, бэйэҕит билэр сөбүлүүр дьарыккытынан оннук иччиҥ актыыбына олоруҥ дииллэр. Иһиттигит да оҕолор, ити бээлээх эһээни сынньатыахха наада эбит. Дьоттон бу бүгүн наһаа үчүгэйдик киэргэнэн, маанымсыйан кэлэн биһиги студиябытыгар олох киирэн кэлбиккитигэр ырдаабыкка дылы буолла. Онон отто үҥкүүтэ эһиттэн көрдөһөр буоллахпыт дии, бачча кэлбит дьонтон. Отон бу күҥкүүлээн бөҕө буллааччы. Чэ туруоххайын уонна күтэ көрүөххэйин. Тэбис тэҥҥэ баҕар көрөөччүлэрбит тураҥҥыт эмиэ эргийиэххитин сөп. Бу курдук вальс үҥкүүтүгэр. Күлүмнэс күһүҥҥү сулустун хаамабын Наҕыллык сэбирдэх сугунун иһиллиин Туохха да олохпор кыһаммат киһилии Ис кутум нап-намын ырыатын истэбин Сыллата бар куруссанабар кустаран Күһүҥҥү тобураҥ дуолугар көтөбүн Сэбирдэх тыммалыыр оргуйдук тэлэрин Сарбахтан эрэрдии эргийэр үҥкүүлэн Саархай сэбирдэх түстэҕэ элитэн Олоххо өссө бір дьыл бүтүн түмүктэн Бүтэһик чаҕылхай көстүүтүн көчүктэн Сып-сырдык иэйиини бар дьоҥҥо бэлэхтэн Сыллата бар куруссана бар кустаран Күһүҥҥү тобураҥ дуолугар көтөбүн Сэбирдэх таммалыыр оргуйдук тэлэрин Сарбахтан эрэрдии эргийэр үҥкүүлэн Олус үчүгэй, диэттэн Раиса Дмитриевна уонна Илья Васильевич Гороховтар биһиэхэ олус үчүгэй дьэ үҥкүүлэрин көрдөрөн аастылар. Дьэ то бу Раиса Дмитриевна эн бэйэн толорбут ырыаҕар бу үҥкүүлээтигит. Дьэ кэпсээрэ ыллыр эбиккин. Бу ырыаны ото мин икки оҕо эрдэхпиттэн диэххэ оскуолаҕа кырдык били хоһоон суруйарга иһин боруобаланар этим. Саха тылыгар онно Николай Харитонов иин үөрэтэ сылдьыбыта. Кылгас кэмҥэ онно хоһоон уруттарар этэ. Ыналыыр этэ, онтон чэ курдук сылдьан, студенныы сылдьан игин тохтаатыбыт. Хуруйан көрөр этим. Она хаһан даҕаны ханна да кимгэ да көрдөрбөт этим. Онто кэлин бу пенсия тахсан баран уже хуруйар буоллаҕым дии. Уонна ол хуруйбуттарбын таах хаалыахтар диэммин кинигэ бэчээттээбитим. Сборник. Ылай кинигэ буолан таҕыста. Отон холобур ол бу будук туох онно манна сылдьан үөрэн-көтөн туора мероприятие сылдьан ханаан көтөҕүллэн кэллэҕин хуруйу ханаан кэлэр. Өчөҕүнэ били ол доҕотторгун игин эҕэрдэлээн, доҕотторгор махтанан хуруйаҕын. Ото ол хурукпуттаах хаалан хаалыы дуу диэммит. Оҕутук эмэ тиһэн кинигэ көммүт. История буолар була дии. Кэнники оҕолор да көрүөхтэрэ буолла. Онто кэлин хайдаар ити ити күһүн ырыа диэн ырыа хоһоон хоруйан бараммын тоҕо эрэ туора вальс курдук күһүҥҥү били күһүнүн аһа билиибин күһүҥҥү кэми ону хайда эрэ музыка айыллар эбитэ буоллар кими көрдөһүөхпүн олин боруобалаан бэйэм били маннык туохха музыкальный инструмеҥҥа боруобалаан көрөммүн оҥорбутум онтон туохтарга дьоҥҥо кэпсэтэмин нотаҕа түһэттэрбитим кинигынан вальс вальсовой ырыа курдук буолар Ити музыкатын кимиэхэ оҥоттордун именно фонограмматын? Фонограмматын баллаана ким оҥорбута? Алексей Потапов. Мин боллаана өсө битин ити ансамбльга сылдьабын дии Ньургуһуннар диэн Баяна Дагдай арыллыы диэн ити студиятыгар ол иһинэн Ньургуһуннар диэн ансамбльлаахпыт. Ити маған харцката көстөн ааспыта дии. Вот ол онно сылдьарбытыгар ол Алексей Потапов эмиэ песени кытта үлэлэһэр. Ол онно как раз он ити ырыаҕа вокалга үөрэнэ таарыйа ити ол ырыабын музыкатын туттан каспитим, оҕотторун каспитим фанат. Үйэтиттэҕин дьоттон бэйэҥ тылгар, бэйэҥ матыыпкар. Бэйэм тылбар, бэйэм матыыппар, онно өссө бэйэм бу. Үҥкүүнэн киэргэттим диэ. Оттон өссө ырыалардааххын дуу? Биир Ох, ити биир эрэ ырыа. Хоһоон элбэх, ата Хоһоон элбэх, от ити ырыа биир. А, отон мин ырыа хоһооммор хоһооммор ырыалар бааллар уруйбуттара. Вот онто ити Виктория айын тыаһабыттара. Радио. Вот, онно үчүгэй ырыаһыттар ыллыыр ырыалар. Илья Васильевичка анаммыт ото хоһооннор үгүстэрэ буолуо. Бааллар, хоһооннор бааллар, ото олҕом орунньука киирбиттэрэ. Бааллар. Ол хаҕан. Илья Васильевич бэйэҥ ыллаабаккын. Хото би Совет ветеранов хордаахпыт. Ото тэҥҥэ ыллыыр эбиккит өссө. Политические туохтар ырыаны барытын ыллыыбыт. Четверг айы мустабыт ветераннар Хайсарга. Оччо бүгүн мустаарылар. Ол бэйбит баҕанаабыт ыллыыбыт ыллыыр ыллыыр ветераннар бааллар уруккуттан. Ото биһиги ону улахан ырыа буолбатах буоллахпыт. Ол гынан баҕа хана күүһүнэн ыллыыбыт оннуттан этэргэ диэри бэйбит олохпутун чэпчэтэр буоллахпыт. Ото хаддар ардыгар хылайы бу хаддар бары кэлии наһаа элбэҕи диэн олох акасынан инке биһиэ ханаа кэлбэт да эбэтэр эһиги мантан олох салгы дуоһуйаҥҥыт салгы киһи олох олороругар өссө күүссэниэ бэр курдукту. Ну, ки сылайбат эбит олох. Это для самый лучший отдых это смена занятий. Смена занятий на хальбах була На, на успейди халя диэн сылдьабыт. Отон дойдугун ахтыбаккын да холобурон олох эти тыаҕа еген булт алт кэмигэр ырыттаҕын диэ. Билигин уже аҕам өтөҕүн чөлүгэр түһэрээри бар сана бар. Оны мен туохум сиэним сиэним туох Новосибирскайга повар үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Мин үөрэх бүтэрдэҕинэ ол уола кыбынан бараары гынар. Өтөхпөр. Ну, запросто можно билигин туох билиэметигэр диэ. Чайную откроем, кафе откроем. Олох көһөн бараары гынаҕын. Бара кэлэ ду. Кэлэ бара диэн буолла. Оны путешественник буллаҕым мин. Сылгылаахпын, игиннээхпин. Так что хайыахпын сөп. Атынан даҕаны айанныыр гына. Ото баран хааллаххына үҥкүүлээн бүтэн хаалар буоллаҕын дии. Уох кэлиэм була. Кэлиэн дии. Тугара бураанньа кэлэ буларыгын гыннаатана кэлэр болар диэн түргэн. Сиэнин сөбүлэһиэн наада дьонно эмиэ. Сиэнин сөбүлэһиэн наада дии. Сөбүлэһиэҕэ. Повар буолла. Повар диye. Дьоннору бэйэтэ Ол сиэни Илья Васильевич Горохов диэн. Млаас. Оны күүтэ сылдьабыт. Суя хатарааччы. Раиса Дмитриевна бу таҥас сап өттүтүгэр наһаа үчүгэй маннык кырыһыбай баайы былаачыалар эһиэхэ ким тигэрий бээҕит иистэн аҕытту. Тон баҕардахпына бэйэм иистэнэбин. Ол гынан баран отон үҥкүү киэнэ именно специализированный таҥас буолуохтаах ол иһин атыылаһабыт. Онтон ырыа кинити ансамблыгар иһин бэйэбит тиктэбит. Ону хороҕ ити хахалы гин көстүүмнэрин буоллахта бэйэм тиктэбит. Анаа минээн атыыга иһин диэн тикпэппин, но бэйэбэр тиктэбит. Олох дьото бириэмэтэ хуоҕа биккит э? Олох бириэмэтэ хуоҕа биккит иистэнэн, ыллаан, үҥкүүлээн. Үчүгэй үчүгэй баайа оннук. Олох тэтимин кытта тэҥҥэ диэ. Олоҕу кытта тэҥҥэ. Ордук отто бу күннээҕи барыыны кэлиини дьиэ ис тас үлэтин ордук эһиэхэ ыйан кэрдэн биэрээччи кимий? Илья Васильевич. Раиса Дмитриевна. Батарайга кини туох этэ? Русскоязычная школаға директор школы. Тоҕус сыл директорын үлэлээбитим баатаай школатер. Ол ин яраан бастаан отомантан тиийэр даҕаны определенная группа диэн баар этэ. Улахан онно баспытаатал этим, пионер баата этим, начальный класс учуутал этим. Онтон история учуутала буолбутум, онтон устунан директор буолбутум. Онтон доп образование көспүтүм, ол кэнниттэн манна куоракка кэлбитим. Ото салайааччы үлэтэ иһин биир ыарахаттардаах буолаа дии. Онон оҕолор игин көрүүгэ Илья Васильевич көмөтө улахан буолуохтаах. Ох, мен мен көмө оҕолорго олоһуох. Потому что мен туох буллаҕа, үлэм буллаҕына командировка. Барыылаах кэлиилээх. Барыылаах кэлиилээх. Отобатайга дьуһурустайым болар уну кэлере Кыһыҥы кыһыҥы время оттон батаҕайга дежурство деген ылаахтайбын деген. Некенарете түүн дьуурустубаҕа олорумаһасы да тоҕуска кэлэр мин оҕолору хаалларан барам үлэбэр барабын. Кини болу утуйа курдук болар оҕолору үрдүнэн эки үс уола үрдүнэн экириэ дьон оонньуу дьалла. Огдук хаалааччы наар көрөр оҕолор. Еще еще аҕам диye тыаҕа сеттен ахтаах этэ. Ыанарын ахтаах этэ. Тоҕуон түөрдүгэр дылыгын аҕыҥын көрөн иҥиннээн. Онто от иҥин мас үлэтэн аһаллах буолла. Оннук буолла. Свободное время онно баран хадьа. Так что. Оннук баа буолла дии үлэ хаһан да бүппэт диэбит. Я Васильевич баттаҕын үчүгэй баайдык кэннигэр суох курдуктааххын. Эти туһунан Ураты дии киһи хараҕа бараҕаллар. Это Раиса Дмитриевна диэн уһун баттахтаах этим диэн. Оны отказтаммыта. Ким? Мен аны парикмахер буолбаппын диэн. Ити тугу кистэлэҥэ тоҕо Ото хаққа. Дурда хаққа оҕонньоро. Космоһа кытта связьтаах буолуохтаах. Уна туох санаарга риҥиннаарыгыннахна ойуурга баран иҥиннээн көрдөстөххүнэ иҥиннээтэххинэ наһаа туһалыыр. Харысхал курдук. Харысхал уна туох эбит связь связь курдук антыана эбит. Да. Ата кэрэ куолаҕын оччоҕуна О, маннык маннык баттахтаах иҥин диэ төбөн хаһда гылдьыбат. Раз растан да Напрямую. Мэһэйдэппэккин. Мэһэйдэппэккин. Ох. Наоборот, баттахпын иҥин тута сылдьан иҥиннээн все аккуратно буолһайда. Как ыйытара буолу. Биһиме ыйтан хаалыкка. А бастакынан баттаҕын көрөллөр. Бастигин көрөллөр. Анну ято киһи тутатына бэлиэтии көрөр кырдьык хараҕа быраҕыллар. Аха. Это төртөн бес сыл бииргэ Кэлбиппэр наоборот сөбүлээбиттэрэ. Анныгыра туора кэлбитти. Искусствоға сыһыаннаах кэлбит буолла. Төрдөн бес сыл атты бииргэ олорон кэллибит диэтигит киһи олоҕо түргэн диэн ити биһиги биэрибит саҕаланта диэттон кэлэн барбыт ыалдьыттарбыт эмиэ бэлиэтээн эппиттэрэ онон эһигиттэн эмиэ биһиги сүбэ ама курдук бу бииргэ дьоллоохтук олоруу кистэлэҥэ туохха кылгас соҕустук Дьарыктаах буолуох наада эбит. Самое главное. Общий дьарыктаах. Кини үлэлээх, мин үлэлээх. Диэн онно билигин аны ансамбльга сылдьабыт игин эмиэ дьарыктаахпыт. Уну чөл олоҕу тутуһуохха Оннуга. Самое главное. Раиса Дмитриевна? Мен авар онна дьиэ кэргэн иһигэр дьиэ дьарык үллэрэһэн эйин дьэ хуох буолуохтаах. Тэбистэҥҥэ хүбэлэһэн ыдьахтаахтар кэргэнниилэр. Биһи хаһан даҕаны эн үлэҥ ити мин үлэм бу диэн оннук гыммат этибит. Бииргэ сылдьабыт. Олус үчүгэй. Дьэ, салгыы даҕаны тутуспутунан бииргэ сылдьыҥ. Бу курдук үҥкүүлээн дайын, бииргэ тэҥҥэ ыллааҥ. Махтанабыт бүгүн кэлбиккитигэр. Дьэ доҕоттор, кэлэн ыалдьыттаабыт дьоннорбут үрдээх элбэхтэр, онон бэйэбитигэр даҕаны элбэх билиини көрүүнү ылабыт, онон эһиэхэ даҕаны интэриэһинэй буолуо дии саныыбыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.